Osman Hoca'nın bir lafı vardır, Osman Sınav'ın. O zaman onun asistanlığını yapıyorum. Herkes hoca ile alakalı şey diyor. Ya abi emin misin, bak hoca çok zor bir adamdır falan. Denemek istiyorum dedim. Belgesellerde ben Türkiye'yi dolaştım. Ve benim için aslında çok büyük nimet orada başladı biraz da. Değerleme ölçüsünde çok iyi işler çıkarttığımıza inanıyorum. Buzun üstünde aksiyon çekmek benim için çok büyük bir deneyimdi ki o dönem çok istiyordum aksiyon çekmeyi. Ya Yüce Lüdaverdi önce insan aslında, sonra baba, sonra umarım ki yönetmendir diyebilirim. Ben aslında sektöre 2008 yılında başladım üniversitedeyken. Sinema okudum Eskişehir'de. Oradayken ilk deneyimim aslında TRT'de stajyer olarak başlamıştı. Fakat o zamanlarda sağ olsun çok değerli bir prodüktörümüz vardı, Özlem Hanım. Onunla tanışmam aslında biraz yolculuğumu çeşitlendirdi. Tabii yolda hep böyle koya koya gittik. O bunlardan ilkiydi sağ olsun. Orada tabii ilk bir aylık, hani bilirsiniz ki üniversite sürecinde zorunlu staj dönemi vardır. Bu staj döneminde de onunla karşılaştık ve staj dönemini çok çabuk atlatmamı sağladı aslında. Ve birinci ayı daha da olmadan iş teklifinde bulundular bana. Tabii bir üniversiteli için yani böyle bir şey çok değerli. Evet, staja girdiğim iş de belgeselde. Sonra edebiyat programı ile devam etti ikinci işim, ki o haftada bir gün yapılıyordu. Belgesellerde ben Türkiye'yi dolaştım. Ve benim için aslında çok büyük nimet orada başladı biraz da. Türkiye'yi dolaşınca insan tanımaya başladınız. Hani hem esnaf çocuğusunuz, hani çocuk yaşlarda orada alışkınsınız. İşte Karadeniz'e gidiyoruz, Anadolu'nun çeşitli ücralarına gidiyoruz vesaire. Orada olunca böyle İnsanın aslında ne kadar canlı kanlı olduğunu farkına varmaya başladınız aslında. Evet, yani çocukluğumdan beri çok meraklıydım zaten. Bir futbol geçmişim oldu Sakarya'da. Yaklaşık bir 9 sene futbol oynadım. Hani kendime söz vermiştim. Genelde şeyimdir, bir şeyi deneyerek öğrenmeyi tercih eden bir adam oldum. İlk dizim Kanıt'tı. Kanıt'tan sonra bir Behzat Ç. sürecim oldu. Behzat Ç'de de asistanlık yapıyordum. Ankara'da benim için çok büyük bir tecrübe olmuştu. Orada tabii belgeseller, reklam çekimleri falan devam ediyordu. Bu arada tek tip bir yönetmen olmak asla istemedim. Sadece dizi yönetmeni olarak kalmak istemedim. O yüzden belgesel, reklam, film, kendimce işte dizi vesaire bilmem ne yapıyorum. Ama daha çok dizi çekmeye çalışıyorum. O da biraz aslında ayakta kalabilmekle alakalı. Hani biraz daha o derdime ulaşabilmek için aslında. Yani sinema hepimizin hayali, biliyorsunuz. Hani işte dedim ya, o dünyanın neresinde olursa olsun o çocuğa ulaşmak. O yüzden biraz bu yolları tercih ettik. Yani parça parça anlatayım. Tek Yürek var. Hayatımda çok büyük deneyimdi. Hayatımda ilk defa bir buzun üstünde insanlar kayamazken TRT'deydi o işte. Buzun üstünde aksiyon çekmek benim için çok büyük bir deneyimdi ki o dönem çok istiyordum aksiyon çekmeyi. Tek Yürek nasip oldu ve bence o dönemin çok değerli işi. Aslan Ailemi çektik. Ondan sonra işte Ne Olur Ayrılalım, İnadına Aşk Osman Hoca'yla, işte Yalaza yine TRT'deydi. Ondan sonra ATV'de o dönemin çok popüler işi vardı, Ölene Kadar. İşte Fahriye Evcen, Engin Akgürey'in olduğu popüler bir işti, Timsin. Çok kısa sürdü ama onda da nasip oldu çekim yapmak. Onun dışında son zamanlar Arıza diye bir dizi vardı. Yine o da aksiyon yönlüydü. Aziz vardı geçen dönem. Aziz diye bir dizi vardı. Hatay'ın Anavatana katılma hikayesi, dönem işiydi. Hacı Bayram Veli'yi çekmek nasip oldu. Onu da 9. bölüm itibariyle almıştım. 26 bölümlük bir işti o da TRT'ye. Film süreci de inşallah ilk filmimizi yapacağız. Aslında hep asistanlık yaptığım filmler var ama yönetmen olarak yaklaşık 5 sene önce oluşturduğumuz bir hikayemiz var. Elephant Steps, yani Fil Adımları. Fil Adımları da gerçek bir hikaye. Aslında belgesel kökenli bir hikaye. Aslında tam bizim avcı olduğumuz, asıl böyle üstüne düştüğümüz yerde hayatında hiç çikolata yememiş, kakao tarlasında çalışan bir çocuğun hikayesi. Gerçek bir hikaye. 9 yaşında bir yaya karakteri var. Biz 5 yıldır bütün böyle şeylerimizle ona çalışıyoruz. Yönetmenlik yapan adamın bence sahada, kendi adıma söyleyeyim, bu reji tecrübesini edinmesi büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü bir kere insanın halinden anlıyorsun. Yani asistanın hali demek aslında bütün branşlardaki insanların halinden anlamak demek olduğunu düşünüyorum. Çünkü
Ben biraz böyle sesimi yükseltmeyi sevmem. Genelde sakinliğimle dövünür insanlar. Çok sakinsiniz hocam diye. Ama kendime de şunu diyorum. Yani sizin için değişemem. Ben zaten kendimi yönetmeye çalışıyorum aslında, en temel şeyim. Yani dolayısıyla yönetmensen, oradaki sistemin başındaysan biraz da sizin kendinize bu soruları sormanız gerekiyor derim hep arkadaşlarıma, asistanlarıma. O süreçte de işte son asistanlık, yani stajyerlikten başlamak, işte time code asistanı, devamlılık, işte şef asistan, reji koordinasyon, yardımcı yönetmen, ikinci yönetmen, işte yönetmen vesaire. Hani hatta Osman Hoca'nın bir lafı vardır, Osman Sınav'ın, ki bana ilk yönetmenliği veren 2015 yılında. Bu benim için çok değerliydi tabii. O zaman onun asistanlığını yapıyorum. Herkes hoca ile alakalı şey diyor, ya abi emin misin, bak hoca çok zor bir adamdır falan. Denemek istiyorum dedim. Size göre zor olabilir. Belki de hiç öyle bir adam değil. İyi ki de denemişim. Çünkü hiç öyle bir adam olmadığını anladım. Ve onun bana söylediği şeyi, daha doğrusu görüntü yönetmeni vardı, Yusuf abi. Yusuf Akkuş şey derdi. Yücelim az kaldı derdi. Abi neye az kaldı derdim. Bana hiç böyle cevap vermezdi. Hep böyle bir gizem bırakırdı. Hoca bana sahne çektirmeye başladı falan böyle. Bir gün çekti beni. Dedi ki ne demek istediğimi çok yakında anlayacaksın dedi. Abi dedim söyle, ne demek istiyorsun yani. Sonra o elimi tuttu bir gün. Dedi ki Yücelim dedi, bu dedi Osman Hoca'nın dedi bugüne kadar, bak 20 yıldır falan berabermiş onunla. Yardımcı yönetmenini bırak sahne çektirmeyi, detay çektirmez dedi. Hoca öyle bir disiplini vardı dedi. Fakat sen de ne gördüyse sana daha uzun süre çalışmamanıza rağmen sana sahne çektirmeye başladı. Ve birkaç ay sonra yeni bir işle anlaşacaktık. Hoca beni çağırdı konuşmak için. Yücelim dedi, sana bundan sonra böyle bir şey yapamayız. Sen yönetmenlik yapmalısın dedi. Ben inanılmaz gurur duydum. Aslında bize imkan tanındığında, belki çok klişe gelecek size, bir sürü yönetmen arkadaşıma sormuşsunuzdur. Biz imkan tanınıldığında değerleme ölçüsünde çok iyi işler çıkarttığımıza inanıyorum. Özellikle dijital platformlarda tartışılır. Birkaç tane özel iş var mesela Türk. Ve bunlar Türk yönetmenlerin ve Türk ekibin elinden çıktı. Ve bizimle İspanya'dan, işte çeşitli ülkelerden çalışmak isteyen yabancılar var. Şimdi bizim kara kaşımıza, kara gözümüze aşık değiller. Ki Araplar bunun bir örneği. Evet, bizden sektör olarak geride olabilirler. Bizden bir şey öğrenmeye çalışıyor olabilirler. Bu bile çok değerli bir şey. Yani maddi olarak çok yüksek geliri olan bir ülkenin tekniğini kullanmaya çalışıp buradaki elemanlarla bir şeyler yapıyor olgusu sektör için çok değerli bir şey. Yabancı filmlerde ve yabancı dizilerde tabii ki çok böyle tercih ettiğim, beğendiğim işler var ama bazen hepsi çok aynı geliyor bana. Tıpkı bizim Türkler Türkiye'de yaptığımız gibi farklı şeyler görmek her zaman işime geliyor benim için yönetmen olarak. İşte atıyorum mesela Inarritu'nun işte Revenant'ını izlediğimde o tekniği ne kadar doğal kullanabilme, nefes, ben de çok severim mesela kamerayı doğru kullanma şekillerini. Ve mesela ben filmin açılış sekansını tek plan kurdum ve 1.20 çocuk boyu kadar. Sadece çocuklar var. Savaş çıkınca büyüyor. Hani toplar patlamaya başlıyor, bilmem ne. Bir kaosa girince kamera kalkmaya başlıyor. Ve mesaj şu: biz çocuğuz. Hani bizim alanımızı bize bırakın diyor aslında. Ve bunun gibi kurdum ben mesela. Daha pedagojik kurduk mesela sahneleri. Aslında önce şöyle, bizden sonra bu bir bayrak diye düşünüyorum ben. Yani inşallah bu işte meslek olarak da insani olarak da değerleme katacak olan arkadaşlarımıza aslında mesajım. Geçenlerde bir üniversitede çok böyle Zoom üzerinden katılıyoruz. Pandemi dönemiydi işte o zaman. Yönetmen olarak da işte beni sektörde deneyimliyiz, işte sinema okuduk vesaire, içlerinden biriyiz aslında. Onlarla alakalı bazı şeyler söylemişlerdi. Çocuklar işte 18-19 yaşında, işte profesörler, dekanlar vesaire herkes var söyleşide. Bir arkadaşımız şey sordu. Hocam nasıl çabuk yönetmen olabiliriz dedi. Yönetmen mi daha çok kazanıyor dedi, oyuncu mu dedi. Bir arkadaşımız benzer bir şey söyledi. İşte bunlar hep 18-19-20 yaşlarında. Aslında biraz daha böyle adını öyle koymuşuz ya, işte influencer, youtuberlık vesaire. Adı öyle konmuş bence. Saygı duymak lazım bir taraftan da. Ve şunu sordum. Tabii profesör falan var böyle. Çok tatlı bir adam böyle. Hocam dedim ya. Direkt hocayla muhabbete geçtim. Sen arkadaşım dedim, senin soruna cevap vereceğim dedim.
Hocam dedim bir şeyi fark ettiniz mi dedim ya. Adam şimdi merakla bekliyor beni. Ya dedim ne güzel bak 18-19 yaşında parlak zihinler dedim. Ve yine magazinsel sorular değil mi dedim. Biz bu hale getirdik aslında dedim yani. Her gelen dönemde sadece müfredatı düşünüyoruz dedim. Bir gün bu çocuğu alıp karşımıza bireysel çay kahve içerken, içeride ya da dışarıda önemli değil ya. Kız ya da erkek hiç önemli değil abi. Okulun bahçesinde bir yerde. Bu muhabbetleri ediyor muyuz? Sözel konuşmanın dışında eylemi gerçekleştirebiliyor muyuz? İşte kaç tane bugüne kadar yazdığımız senaryoyu çekebildik öğretim görevlisi olarak? Kaç tane örneğimiz var? Hangi sete gidebildik mi? Deneyimimiz var mı? Gelin ben size şöyle bir yöntem söyleyeyim dedim. Yöntem şu. Ben dedim içerik üreten bir yönetmenim sonuçta. Kendi içerik şirketim olmak üzere dedim. Sizin belirleyeceğiniz 3 ya da 5 kişi ne kadar alabiliyorsam kendi bünyemde gelsin bende çalışmaya başlasın. Ve biz buna bir değer, asla şunu şöyle anlamayın ama dedim çocuklara. Hani senin değerin bu kadar falan bahsetmiyorum. Gel sahayı bir gör. O solu o havayı. Ondan sonra konuşalım. Şimdi belki de hayatın boyunca yanından geçmeyeceğin bir alanda uğraşıyorsun. Ama deneyimlememişsin ki. Şimdi yukarıdan basit. Masada her şey kolay. Ne olacak ya işte çıkarsın buradan. Buradan kimler çıktı? Kimler çıktı abi? Bugüne kadar 10 milyon tane belki de mezun verdiniz. Kimler çıktı? Falan filan böyle. Hocanın gerçekten çok hoşuna gitti böyle bir yöntem denemek. Hani tabii ki bayağıdır görüşmüyoruz. Öyle kaldı o da. Yine sözel bak. Hep sözel başarılar. İşin sonunda iyi yanılmak. Hani böyle biri vardı. Hani dedim ya işte dünyanın neresinde olursa olsun o çocuğa ulaşmak yani. Asla hayal etmekten ve o arayışta olmaktan vazgeçilmemesi lazım. Ve yaşadığımız süre içerisinde her zaman bir umut var abi. Ve Rabbim hani o umudu hep diri tutsun inşallah herkes için. Yani yoksa insan herhalde kafayı yerdi ya. Yani, İnşallah sizinle başka bir projeyle çok konuşmayı istedim. İnşallah. Çekiyor oluruz. İnşallah. Evet. Ya nasip. Geçmiş olsun. Eyvallah. Teşekkür ederim. Ben de bu arada sizin özlerinizde de hem size hem ekip arkadaşlarınıza da çok teşekkür ederim. Hani böyle bir şeyde sohbet etme, muhabbet etme kısmı diyelim. Muhabbetten çünkü hasıl oluyor ya böyle şeyler. Eyvallah. Eyvallah. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.